Dalawa, dalawa. 1, 2. Sige lang, sige lang. Go lang. Coach, sarap lang ah. Coach, coach. Si Coach Angel muna. 1, 2, up. Pakitaas Coach lang. Angel! Go, coach, please. 1, 2. Sa ilalim ha, sa ilalim. Umiilaw? Oh. Sa loob? Meron, meron. Akin, akin. Sige lang, sige lang. One stop ulit, one stop. 2-0 Dito ha. ka na? Dalawa yan, dalawa. Pass, pass. Yan. A, G, C. Okay lang. Nakaka-conscious naman to. Huwag mo isipin. Ah, sige, sige. Same tayo ha. Gusto ko yung sinasabi niya kasi yung play eh. 2-1 ha, 2-1, 2-1, 2-1. Sabi yan, labas, labas, pasok. Akin, akin, coach, akin, akin. Outside. A, B, G, C. Coach, akin sa. Nice one, nice one. All to all. Ay, touch net. 3-1, 3-1. Coach, stop. Nice one. A, B, G, C. 3-2 ha, isa lang, isa. Nagsasalita siya. Meron niya. Coach, coach, pasok ka. Same ha, tumba. A. Wala. 4-2 ha, 4-2, 4-2. Magsalita ka, ikwento mo. Press tayo. Press tayo lang. Coach, ito ka. Makuha yan. Pag meron, pag wala labas. Wala, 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 wala. Good set. 1, 2. Nice one. Lock, uli. Outside. BG, C. Nice marking, nice marking. Good, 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 good mark, good mark. Dad. Alala, hirap tumayo. Isa lang ha, 4-3. Lamang pa sila isa, 4-3, 4-3. Good, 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 good. Pasok ha, pasok, pasok. A, G, C. All ha, all 4, all 4. Good pa din, good. Sige, sige. Parang busog. Ah. All pa ha. Good serve, good serve. Sige lang. One stop ha. Kailangan, kailangan. Let's go! Ha? Sige, sige, go, go, go ha. Dad! Pasa, 1, 2. Ah! Okay lang. Sige lang, sige lang. 6-4, 6-4. May dalawa po. Ay, hindi ka sa Go, Coach hindi ka Pitts. sa ano kong bike ko. Ah, 6-4 ha. Feet Dalawa. first, feet first, feet first. Get! Oh! Talon! A, B, G, C. C. Nice one. Grabe. Yung drop ball galing bubong. 6-5 ha, 6-5. Wala ba? Anong gagawin mo dito? Kain? Ay, serve. Good serve, good serve. Lock, Dad! Hey! BG! C! All 6, all 6. Tama ba yung Hindi ko dinepensa nakaya, ko kung nakaya. pwesto dun lang? Mahahabol ko ba? Hindi. Mas kaya nyo eh. All 6. Dito. Yeah, okay. Good serve, good serve, good serve. Oh. Nice try, nice try, nice try. Sige lang. Sa akin, Sige lang ate. Makatuloy yung gamit kay Amy. 7-6 ha, lamang pa sila isa. Parang lakas naman ng kumpiyansa mo sa akin. Pass, pass, pass. Good pass, go. Nice one, good pass. Wag. Out! Hey, BG, C. All 7. Nice one. Nice one, coach. Ano ba? Ang bilis. Rah. Dalawa kayo ha.
Dito nga. Dito ako. Ah. Okay. As in cross na cross. As in cross na cross. 8-7. Yeah. Okay. Isa pa sila. Eh di wala. Eh di ganun na. Ayan, meron yan. Short, short. Hey, BG, C. Go, go, go. All 8 all 8. Hurrah. Kunin mo pa sa pinakamataas. Hindi naman di kaya si. All 8 Good serve, good serve, good serve. BG, C. Swan. Okay, next one. 9-8 na, lamang tayo sa. Dad, front set front set. Aralin mo na yung... Good serve. All. All 9 na, all 9. Coach long nga. Pwede yan Meron niya receive, dalawa nasa likod. Long. Go. Sige lang. BG, C. Nice pass, coach. Very good. 10-9 na, isa tayo, isa. Nice pass. A-pass. Chance ball, Chance ball. A lang, coach. Sige lang, okay lang. All 10. Sa akin, nakita ko na. Go lang, te. Nakakapana, pero... Coach Kenny. All 10 all 10. Labas ka. Meron yan. A, B, G, C. 1, Go. 0. Let's go, Coach 1-0, Basti. pang patay sa. Layon. A lang, puro A lang. Go. Chance lang, kaliwa. Layon. Wala nga. Di, pero meron pa nasa likod sa bis. Ayun na. Block! Oy! Nice try, coach. Kailang. Nice try, coach. Sayang, nandun na. All 1. A. Quick. Ba. All 1. Pass tayo Ay, meron yan. Wala. Wow! A, B, G, C. Nice one. Nice one! Wala nga nandiyan ka na ngayon. Tangina, kaya sabi ko wala Dalawa kayo nasa likod ko Back siya tas. 2-1 na, 2-1. Hirap nyo naman, Buti nandun ko. Hindi, dalawa quick kasi yun. Good serve. Alon! Hey, BG, C. 3-1 3-1. Let's go. Nice one, nice serve. Dad, A lang. 3-1. Good serve. Sa gitna. 1, 2. Ayun, hindi. Walang papaluin, focus. Walang papalo ng ibabaw yan. Hindi, nasa Indians area. Ikaw na kumuha. 3-2 3-2. Lawan pa tayo sa. A lang, A. Ito, pwede to, coach. A. Coach Basti. Sige. Sigaw ako pag wala. Yan. Sit! Okay lang. Sige. Wala. Sige. All 3. Sige. Pre. Ito pakamatay set yun Wow. 4-3. Lamang kayo sa 4-3. Ano yun? Death set? 5-3. Sige lang. Game. Pagka Go, Coach Basti! Kahit hindi ko mamadaliin. Hindi. Sige lang, 5-3. Layo na. 6-3. Sige, hard serve. Apat tayo. Shot One stop ball lang. ready. 6-3. Dito sa malayo.
Coach, sakto yan. A, B, C. One, coach. Nice one. Okay lang. Pag ganun, coach, kahit huwag ka magmadali umisip. Perfect passing. Okay lang. 6-4, dalawa. No, kaya ko na yan. Good serve. Outside. PG, C. Good. 6-5 ba? 6-5. Apo. Kasi nandito si Basti. Dalawa kayo ha. Coach Hangnan, dalawa kayo. Ha? 6-5. Dad! Ay, nice try. Ate. Nice try. Good try. Okay lang. 7-5. Wala akong kahawak. Walang ka pa. Paikot tayo ha. Sa akin itong mahaba. Ito. Set, pitch. Go. 1, 2. Nice one, coach. Good! Ayos ka! Talon, Dad. A, B, G, C. 7-6 ha, 7-6. Wow. Oh. Isa lang ha. Huwag mo na ng Ikaw black. dyan, Dalawa lang ako ng mag... spiker. Ay, hindi ako dito sa short. Isa lang. Dito na. Ako na. Oh! Sige! Hey, PG! Si! Ano yung area ko? Ano yung area ko? Sige. Kaya ko yan. Coach, nandito ako sa ano. Sige. Ikaw na hard. Ako mag-set. Sige. O, 7 ha. Hey, kaya ko yan. Full swing ako. Let's go. Kaya ko yan. Oo. Drop! Hey! PG! C! Good. 8-7. Favor ha. 8-7. Isa lang ha. Nice one, coach. Nice serve. Sige. I'll go. Good serve. Nice one, Coach Basti. Ako na. Ay, tangina mo. All 8. Dito eh. Sana niya sarado. Butang. Ayun! All 8. Coach, kasi muna. Meron yan. Peace, bahala ka na. Sakto yan! Coach Basti, dito ako. Dito ako. 9-8. Sorry. Ge! Isa lang. 9-8. Short. Sige. Okay, go. Sakto yan! Sorry! Oy, touch net! Hey, BG! C! Online na. Sige lang, okay lang. Sige. Ganun mo na, huwag i-follow through mo lang. Dalawa. Okay. Watch na, kuha mo na ng block. Ay, Tumba lang. saan? Ay, hindi, A lang, A. Para mas diretso ka sa akin. Sige. Tondo lang siya. Oo. Gitna. Hey! BG! C! Nice one! Putang ina, grabe. Pa-block din. Yeah! Dalawa ha. Emergency ha. Ano, saan bubuksan? Last 9. Sino mag-hard? Coach, ikaw na mag-hard. Sino hard goal? Sige, okay lang. Okay lang. Habol lang ako, dulo-dulo Last 9 ha, last 9. Huli, 1, 2! Sige. All last? May juice ba to? Ay, isa lang. Dito ako. Sige. Go. Tasan ko? Shot! Nice one! Sige, Pis. Huwag ka magmadali. Antayin mo may set ko. Coach. Base tayo ha. One, two! Get! Touch net ba?
Sige, all last to ha. All last. Coach ha. Oh, nakatumba. Tumba. Pasa mo na! Labas ka. Let's go! Hey! Nice game po. Thank you. Sweet. Nice game. Nice game. Nice one. Nice game. Nice game. Nice game. Nice game. Good game. Good game. Ang galing naman. Basta tayo sa mic up. Buksan ko ha. Tapos na po ang mic up. Thank you. Ay, hindi ko pa napatay.